ena vakayacori kina na show levu oqo. Naka, na siga ena vakayacori kina na tausoli oqo, ena ika-29 ni siga ni vula oqo. 29 ni siga ni vula oqo, ka na vakayacori toka ina koronivuli Ratu Ilaisa Memorial School. Sa dina, naita ni dua na nomuni, au kila ni ni lewe tale tiko ga ni komiti ni sasaga yaga oqoka. Da raica tiko mai na balavu ni gauna e tauyavu kina na koronivuli, na kena veisau. Au kila ni oqoka se qai isevu, se sa yaco tiko mai, se sa tekivu a vakayacori oti tiko beka mai na soli, se se qai kena isevu oqoka. Sa vinaka naita, sa dina sara. Kila ni sa vakayacori oti e dua. Sa via oti toka qo e dua na gauna balavu. Sega sara ni va na kena katakata na neitou vakila toka koya qai tuvalaki tiko yani qo. Ena vuku beka ni sa tu na mona livaliva, sa rawarawa na nodra veitaratara. Ia keitou, na kena nanama keitou vinakata me mai kacivaki tale yani qo ena vanua era dui tu kina. So era tu mai na veiyasai vuravura, so na i Viti qo. Kila ni koronivuli qo, niu raica toka na ivola na registration book, ko ra se volavola sara ga kina na qasenivuli liwa. Na gauna qo, sa tu ga na computers, da sa tabataba ga, store-taki yani kina na. Dina sara. Se ra 19, 20 vakacaca na yabaki, 25. Era ra se tekivu ina koronivuli ko qai qo Ratu Ilaisa. Ko ira mera na soli qo sa vakamacalataka toka na ni nodatou manidia. Ira na kalasi walu oti, so era kalasi ono. Baleta na nodatou koronivuli qo qai mai cici tu mada na kalasi walu, lesu tale na kalasi ono, ra qai vaqarai na secondary schools. Io. Qo, o ratou na, ira na kalasi ono, kalasi walu, ena yabaki sa biu toka ya. 1980, me yacova o ratou na sa kalasi walu, se kalasi ono, ena 2017. Ira ya era sa via cakacaka sara tiko ga ena gauna qo, se ra sa rua, tolu na yabaki qo na nodra gauna ni cakacaka, sa rawa ni ra na dodoliga lesu tale yani me ra na vukea na nodatou koronivuli. Dina sara. Ia, na kemudrau na turaga, na icava, na cava sara mada na inaki ni tausoli qoka? Se cava na sasaga e tiko mai ko salamuria mai na kerekere qoka ena vuku ni soli? Na vakalevu kai, na sasaga e baleta tiko na tausoli qo. Mai na gauna tekivu kina na koronivuli qo, me yacova tu mai qo. Na wai se leqa tu ga. Oi. Na gauna tekivu kina, era se gunu tu na qasenivuli, era na gone vuli wai. Taki ga mai na wai ni gunu, wai ni savasava, i wai. Koronivuli qo e volekata tiko e dua na tolo ni wai, yacana tu na Tuva River. Oya keimami vakayagataka tiko. Kena ikarua ni sasaga, me vakavinakataki na nodra vale na qasenivuli. Sa dina. Kena ikatolu, vakasavasavataki eso na idinau e tu ina bookshop, vakatalega kina na nodratou FNPF, o ira na cakacaka tu i loma ni bai ni koronivuli. Sa dina. Sa veisau na matanitu, sa tu tale ga na nodra ituvatuva na matanitu, me sa musu tale ga na nodra FNPF, o ira na typist, o ira na dausasamaki, kei na lisi ni koronivuli. Lisi ni koronivuli me sa na saumi tale ga na sasaga qo. Ena ka mani dola tale ga e dua na nodratou account na vuli oti. Ni na yabaki qo keimami se cicivaka na komiti ni koronivuli na sasaga qo. Me qai yabaki lako mai, me ratou sa cicivaka na tausoli qo na soqosoqo ni vuli oti ena koronivuli Ratu Ilaisa Memorial School. Sa dina. E dua toka na sasaga, au rawa ni kaya e sasaga levu, e sasaga yaga tale ga me baleti ira na isausau vou, ka vaka tale ga kina ena vuku ni nodra qaravi na liga ni veiqaravi se o ira na qasenivuli ena nodatou koronivuli. E vica mada ga, vakacaca kemudrau na turaga, e vica na soli e na lavaki tiko vei ira, au kila ni levu vei ira na vuli oti era na vakatataro tiko mai, se na qaravi vakacava na soli qoka. Da na soli vakalasi, se da na soli vakayadua ga dua na vuli oti, se na qaravi vakacava, e vica e na lavaki kevaka era na soli vakalasi, se e vica e dodonu me na solia e dua na turaga marama vuli oti mai ena nodatou koronivuli. Sa vinaka kei noqu, na soli e na lavaki tiko qo, dua na kalasi me 1000 na dola. Sa dina. Soli. E soli qo, dua na kalasi me 1000 na dola, me ra doladola kina, e? Ia. Era kauta mai na kedra, era kauta mai na medra, era sa rogoca na veitalanoa qo, na kerekere lako yani vei nodratou komiti, eratou cicivaka tiko na koronivuli qo, era sega ni yalolailai. Dina sara. Era yalo bolebole. Era ciqoma na kerekere ya. Era kaya na vanua qo keimami rawata kina neimami cakacaka, keimami rawata kina na neimami kila na ka vakaveika, ka vakaivola, keimami rawata na koronivuli. Sega ni yalolailai, era sa marautaka sara vakalevu. Sa dina. Au kila ni levu vei ira era sa na nanamaki sara tu ga mai na vula qoka ena vuku ni nodra na mai sota mada ga vakaicaba vata, vakaitokani vata, ni na vuku ni vanua duidui era sa veiqaravi tiko kina. Vica taucoko kemudrau na turaga na nodatou takete ena vuku ni sasaga qo? Dua sa bau dau biuta vata na komiti. Keitou marama naita, keitou namaka toka me na rawa na 80 ki na 90,000 ni lavo era na solia na, ni wili na wiliwili ni kalasi mai na 1980 ki na 2017, era via 30 vakacaca tiko. Sa dina. Keitou namaka tiko ni na dua na kalasi ya ena rawa ni na solia toka na via 2000 vakacaca toka. Dina sara. So ena rawa ni sivia sara ya. Baleta na kedra iwiliwili, so na kalasi vei tiko ena 17, so e 20 vakacaca tiko. So e lailai sobu sara ena lima. E so na wiliwili, so na lewe ni kalasi ya ra sa mai mate. Sa mai kacivi na nodra bula. Sega ni vakayalolailai tiko ira na kena vo na nodra sa vakavakarautaka tiko na soli qo. Sa vinaka. Na dua tiko na porokaramu e tuvalaki se na cava drau sa dau nanuma na komiti ena vakayacori ena loma ni siga ni solevu qoka? Na cava so na ituvatuva e sa tuvalaki toka? Sa vinaka, kei noqu, na ituvatuva ga e sa tiko, na soqo oqo ena dola tiko na 10 na kaloko. Na ika-29 ni siga, na siga Vakaraubuka ka toka ya. 10 na kaloko ena dola kina, na dola vakalotu. Oti ya, mai caka na isevusevu vei ira. Oti sara ga ya, sa ra dui gole yani na nodra vatuniloa se na valelaca sa vakarautaki tu vei ira. E dodonu me ono na valelaca keimami vakarautaka. Na nodra yalo bolebole na gonevuli oti koronivuli Ratu Laica. E dua na kalasi ya ratou sa sauma vakadua nodratou valelaca. Ratou sa sauma nodratou valelaca, sa ratou vinakata ratou me ratou sa na tiko ga nodratou valelaca ya, ka sa so sa nodra vakarautaka nodra vavarau oqo, na baleta nodra kana, nodra vulagi. Era sa rawa tu na bulumakau, sa rawa tu na yaqona, ko e otataki yaqona e Naitasiri, Vanua Levu, me yadra yaqona. Ia, vei kemudrau na turaga, e dua mada na veisureti vei ira na vuli oti ena koronivuli na Ratu Ilaisa Memorial. Ka vaka tale ga kina, kevaka era sega ni, au kila ni levu vei ira na luve i Ratu Ilaisa era sa tiko mai vanua tani. E dua tiko na akaude se gaunisala cava e rawa ni ra na vakauta mai kina na nodra soli, kevaka era na gadreva me na soli, se dua na naba ni talevoni e tiko me ra na veitaratara mai kina, kevaka e rawa ni ra na dodoliga mai ena vuku ni nodra cau ena noda tou solevu. Sa vinaka kei noqu. Ni sa tiko na gonevuli Ratu Ilaisa, se Tuva District School, o ni tiko i Viti, se ni tiko mai veiyasai vuravura. O ni sa na rawa ni sarava tiko mai, o ni sa rawa ni rogoca tiko mai. Keimami sa tiko qo na komiti na FBC, ina Viti FM. Keimami sa toka kina qo, keimami sa gusu keimami tiko na komiti. Na yakavi nikua ni keimami sureti kemuni tiko yani. I vei na vanua o tiko mai kina, o sa rogoca na domo i keimami na mataka vinaka nikua. Yalovinaka. Na 29 ni siga ena caka tiko kina na tausoli baleti kemuni na gonevuli ni vuli Ratu Ilaisa, o ni sa tiko veiyasai vuravura, se ni tiko i vei na vanua tiko kina. Ni ka 29 ni siga, keitou sa sureti kemuni tiko mo ni gole mai. Ke sega na ka o kauta mai, ke sega nomu ilavo, gole mada ga mai. Meda mai sota tale, me vaka na gauna ni vuli, eda duavata, da cakacaka vata, da toso vata tu na gauna ni vuli. Me baleta na naba ni talevoni, au na qai solia tiko vei qasenivuli liu me na kacivaka na ke dua na vanua ni vinakata mo ni vakauta mai kina na ilavo, ni au qai kerei qasenivuli me qai tukuna na naba. Sa vinaka. Ni sa rogoca toka ya na nona veisureti na noda manidia ni koronivuli. Au nanuma me a vosa ga vakadrodro ga me rawa ni, ia. Kila ni sa levu sara vei ira na gone vuli oti ena nodatou koronivuli era sa gole tu yani vaqito ena Varanise, Europe, na veivanua eso, veivanua lelevu, Niusiladi, Australia, era na lai cakacaka tu yani. Vakadua tale ni sa sureti tale tiko ena noda tausoli. Kei keda na tu e Viti ena veivanua ena dui yasana o ni tu kina, sega ni guilecavi eke, o kemuni na sa cakacaka oti ena noda koronivuli oqo. Ira na luvemuni, ira na nomuni matavuvale, so era mai vuli, era sa rawati ira, era sa tu ena veitutu vinaka, se era tu mada ga ena tu vakanakoro. Sa tukuna oti toka na noda manidia, ni gole mai. Ke tiko se sega, ni gole mai. E dua tiko na tiki tale ga ni veikacivi oqo, na reunion, meda mai sota. Ni na qai toso yani na veitabayabaki, ratou sa na cicivaka yani na isoqosoqo ni vuli oti, me vaka sa digitaki oti tu na AGM ni yabaki sa oti. Ratou sa na qai, keitou sa na qai hand over vei iratou, ratou sa na qai cici yani, ka ratou na veikacivi tiko ena veiyabaki sa tu mai matada. Kevaka o mani osooso, o via cau mai, sa toka oqo e dua na kaude ena baqe ni Westpac, oqo ga na account number. Na yaca ni account, Ratu Ilaisa Memorial School Development Account. Kei na account number oqo na 9808396981. 9808396981. Au kila ni dua tale na tikina oqo e lutu toka ena kena dola na noda soqo. Ena dua tiko na gauna ni noda vakananumi ira tale ga na vuli oti, era sa mai kacikaci ni cagi, se era sa mai biuti keda yani ena noda dui kalasi, ka na dua na gauna ni vakanomodi, ni na oti ya, ena musu tale ga e dua na kena keke me tavoci kina na ilakolako vou oqo, ni nomudou sa na cici yani na nodatou soqosoqo ni vuli oti ena Ratu Ilaisa Memorial School. Kei noqu au guilecava tale ga, o keimami sa sureti ira tale tu ga o ira na qasenivuli. Sa dina. O ira na qasenivuli, era qasenivuli oti qo e Ratu Ilaisa Memorial School. Keimami sureti ira na qasenivuli, nodra matavuvale. Kerea dra lesu tale mada mai koronivuli. Me ra mai raica tale mada na irairai ni koronivuli, na gauna ra biuta kina na koronivuli, kei na irairai na gauna oqo. Vinaka vakalevu. E dua tale na ka drau via vakaraitaka na turaga ni bera ni tou na cava na nodatou vakaveitalanoa ena mataka vinaka edaidai? Marama naita, na via tokaruataka tale ga na me baleta na sogosogo ena siga ya. Ia. Eda sa sureti kece tiko kina o keda na kena vo, eda sega ni wili ena veikalasi e sa tuvani toka ya, mai na kalasi ni 1980 me yacovi iratou na kalasi ni 2017. O keda oqo eda na mai sogota na soli oqo. Au kila ni sa biu toka e dua na ilavo lailai, kauta mai e dua na 50 na dola mo na mai sogosogo kina ena siga ya. Ratou na noda komiti ra sa tuvatuva tu na veika eda na vakayagataka ena siga ya, na kakana, na wai ni gunu, na wai ni vanua, kei na veika ni veivakamarautaki. Ratou sa vakarautaka tu na noda komiti, ka o ni na mai marautaka, o ni na malaude na siga ya. Au kila ni da na lesu tale, eda na marau ka da na namaka tale tu ni ratou na kaci tale na noda komiti. Vinaka. Tou na mataqiriqiri na Waikoula kei Tavua, ratou na vakatara tu na siga. Domokoula. Ka29. Sa dina, ratou na vakaitavi tiko na matasere na Domokoula, Tobakoula ena vuku ni veivakamarautaki ena siga ni Solevu. Koya gona vei keda na vuli oti mai na koronivuli na Ratu Ilaisa Memorial, sa gole tu yani na veisureti ka vaka tale ga kina na kerekere malumalumu mai vei iratou na komiti, veiliutaki tiko ena gauna qoka ena vuku ni kerekere me na vuku ni noda na gole yani vakalewelevu qoka na ika29 ni vula qoka, na yabaki qoka, ka vaka tale ga kina e tiko na akaude ni Westpac e rawa ni o na biuta mai kina na nomu dodoliga kevaka o nanuma mo na, kevaka o na sega ni rawa ni yaco mai, ia eratou sa vakanuinui tu na komiti ka vaka kina na veiliutaki ni da na yaco mai vakalelevu ena nodratou soqo oqo. Vinaka vakalevu Kaya, vinaka vakalevu turaga.